ARSPS, Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or Mastor Muhibullah sáb, 2000 Rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Nur Muhammad. Añí Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or ARSPS or mazé tóile de asé ham goittám. Muhibullah sáb, tái tóile de añára íbare tóile de asé chairmanship di, íballa añáttu Mastor Abdur Rahimore vice chairman, yá baade Doktor Zubair sábore añára secretary hísabe diyaré tóile de asé añára ham gorí aiyír. Kessú maincé tóile de asé esalin loiyaré, daibolla kessú hóraf maincé loiyaré, miliyaré tóile de asé mari esalin loiyé. Mastor Muhibullah sábe zibá esalinore bondó gorí diyé, ítara tóile de asé Mastor Muhibullah sábore mariyaré, kessú hóraf maincé loiyaré miliyaré, mari tóile de asé ítara hoçé giyé esalin loiyé. Toi e hotálla yíanolla bóliyaré e hotágan añára tóile de asé hoité saidde hondilla, hoité sailé aijja 3 bosór tor beci ói giyé, 4 bosór foijjonto foijjé. Foriyaré añára éçe bútore Mastor Abdur Rahim ó tóile de asé esalin faiyé, Doktor Zubair sáb ó esalin faiyé. Añára komiti ókkole beca beci zaiyaré Mastor Abdur Rahim sábore zaiyaré buzai zai sailam, íbaye tóile de asé añáráre tók de etminan dibo, aró zubane bura bala estemal goijjé. Gorí baade étukkunor mazé añára Doktor Zubair sábore añára komiti beggúne fot ásot dóri hani raniyaré tóile de asé, utará ubaye mori giyói, tóile vice chairman zibá asé, íbaye tóile de asé Canada giyói, to tuñí ehón añáráre ehón bái diba né, en hoiyaré añára beggúne mili zuli íbare tóile de asé añára beci fot ásot dóriyaré ki goijjí añára íbare. Añára ARSPS, Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or Mastor Muhibullah sáb 2017 dóri accílam de EC member óiye de. Añára beggún EC member no óiye de. Yar forottún añára Mastor Muhibullah sáb entekal ónor, cóhid ónor fore añára Doktor Muhammod Zubair sáb zibá añárar General Secretary accíl, íbare ettefakor sáte beggúne ARSPS or chairman banai diyan óiye de. Añára sorkar loiyaré miliyaré tóile chairmanship añára ki diyé, zimmagan diyé. Kessú NUG dalal, e dalal, ar kessú oinno oinno organize goijjé de, goijjé de, endilla maincór loiyaré fufun goríyaré zibá Bangladecór nationality Mahbub Alom Minar buli hoó, íbare, íbar loiyaré tóile de asé uggúa interview goijjé de, dahá zar sóge dekkí. Yíanottú añáráre añára buzí faijjí de hondilla, en hoité sailé añára ibá ARSPS ibáre tóile de asé beggúne fufun gorí Rohingya ókkole bainní de hondilla, en hoité sailé nizor otór mazé nizor hókkan loi, right kan loiyaré, justice kan loiyaré tóile de asé zaibolla buliyaré añára ibá bainnílam de. Te ibá de tomar mari félai yíantu, tóile añára ibáre chairmanship zai to zettór mazé di 4 bosór baade, aziya zettór mazé Mahbub Alom Minare, tóile kessú Canadattú NUG dalal ókkol loiyaré, tóile interview goijjé de éçe, añára buzí faijjí de hondilla hoité sailé hámaka hámaka ibáre maribó de, yían be buzí faijjí, ibár tolottú zetará asé, lamattú zetará asé, itarare só, ibáre só hámaka maribó de yían añára zani faijjí, yían añára UN or óite loiyaré, Bangladecór government or óite loiyaré, tóile fura duniyare foijjonto añára yían tóile de asé bicar didde, hámaka action loi zaibolla. Añárar logo accíl de íba, Mastor Muhibullah sábor logo accíl de íba endilla. Tóile ólidda loiyaré, lal loiyaré opposite, ail loiyaré, ibá loiyaré opposite. Tarfore iyá ítarar ibá logo yíantu bari gorí félaiye, tóile ibá loi ibá loi edduilla gorí félaiye, ibá loi ibá loi edduilla gorí félaiye. Tóile logo iyá, ibár dana sora zibá asé, ibáre baitté gorí félaiye, ARSPS ar buli hoiyaré ar uggúa ki goijjé? Loddo uggúa baraiyé. Toi ítarar ham óilde cúde tóile de asé Rohingya zeto kemor mazé orani óibo, zeto Bormar faibo, eçé boro boro NGO ókkole, boro boro tóile de asé donor ókkole thiañ foicá de. Toi añára kemor mazé añára beci dorari, yíanoré hondilla dorari hoité sailé, kintu thiañ diyaré hámaka maribó de, hámaka maribó de, yíanoré añára beci bafir, beci dorari, yían ar ambience un. Tóile yíanoré action loi zaibolla buliyaré añára Bangladecór government ore tóile beggúnoré añára request gorí, UN or óite loiyaré, tóile duniyare foijjonto añára request gorí, ibá ambience, ibá hárattú hára bondo gorí dibolla. Zodi kemor mazé zodi zibá repatriation olla ham goré, endilla manúic zodi mare de zodi óddo óile, tará tóile de asé manúic ókkolore tóile ki di fare, asylum di fare buli hoiyaré tóile beci manúic ókkol entu ki goré? Asylum loi tará tóile manúic inottu thiañ ókkol lo. Toi yíanolla buliyaré añára request gorí Bangla sorkarore, añárar kessú Ruáingalla ham gorédde asé, añára taráre yó bisar dito hondilla hoitó sailé, kiyólla añára nizor otóne zaibólla ham gorí, onorá yó añáráre nizor otóne zaibólla bóli ar ham goró, embe añára buzí. Toi yíanolla bóli yiáno tóile tuáñráre añára entú kemottu añára hondilla hosto faidde, ocánti faidde, íin de tará kembací ókkol asé, Bormár bútore asé, tará be zanedde, yíanolla onorá hámaka tóile añára eén acá gorí de hondilla hoitó sailé, yián bisar onorá yó tóile ítararé ekconor mazé loizaibálla bóliyaré, yiáno aññí rikuwes gorí kiyá, aññí Ruáinga hísabe, aññí kemot hísabe, aññí Bormár hísabe lugoibár mazé añáro hók asé. Aññí yó íbar mazé ki gorídde, ham gorídde. Étolla onorá entú tarfore endilla zodi goróre hoitó sailé, añára buzí faijjum de hondilla hoitó sailé, hámaka, hámaka, ARSPS or chairman ziba Daktor Zubair sáb asé, íbar lamaltú zetará ham goré, ítararé hámaka maribá de, hámaka maribá de, yían de añára buzí faijjí. Tóile mare dóile, kessú tóile de asé, Bormár dalal ókkol asé, ítarattú Ide kurban aiccé fán endilla tóile de asé, tará kiyó mok ókkol fa. Toi yíanolla bóliyaré añára bargúle zetará asé, ítararé añára yían ki gorí didde, añára bisar didde Ruáinga hísabe, añára bisar didde kiyá, hálot íin añára sáñza íin búk gorí aiyír, añára nize sóke dekí aiyír, añára nize baze sáñza íin hái aiyír de, endilla, toi yíanolla bóliyaré, dhoilla bodilla zagattú tóile de asé, ítara thiañ loiyaré, kemore tóile ítara hoirani goré, ocánti goré, de tolla Allar ekká saiyaré tuáñra, yían ekká tóile bekkúne fottí ekzone tóile gour goríyaré aibálla bóliyaré, fottí ekzone dhiyán lagaiyaré aibálla bóliyaré, tóile añár torfóttu ki gorí, rikuwes gorí. ARSPS ibá tóile 2017 mazé bainné de hondilla hoitó sailé camp based organization en hoiyaré, ibá kiyólla bana foijjé en hoitó sailé yar age añára beca beci dada óilam de asé, tóile duniyai añárattú uggúa tóile ki no goré, leader select no goré. ARSPS hoó de ibá camp based organization. ARSPS hoó de ibá tóile de asé honíkkar bafor dina no, mirasiye no. Ibá kemot bainné de, kemottú be Bormát zaibolla. Bormát zaibolla, kemottú bainné de, ehón tóile zibá Mastor Muhibullah sáfor fua, Hasmatullaye, zibá tóile de asé ibá daba gorér, íba tóile mirasi hísabe daba gorér de, en be tóile de asé añára hoóir. Kiyólla en hoitó sailé, ibár mazé lofzó hoówa fañswá. Yá ítara sówa goijjé. Ibáre bekcon goijjé. Étolla hoitó sailé ibá honíkkar mirasi no, ibá fura Ruáingalla concern goré de, ARSPS. Tar zibá uggúa tóile de asé, íbar ufosto manúic nái hísabe, aññí manúic uggúa tóile dibolla bóliyaré, añára uggúa giya goittó sair hádde, yían de tabudi tar mirasi hísabe en hoódde. Yían be honódin ói no fare de hotá. Añára Daktor Zubair sáfore chairman hísabe daitto ziyán asé, yían didde, honó añára gaa gaa no, Bangladecór procacon asé, sorkar asé. Sorkar lói dó miliyaré tará ezazot diyé hísabe añára íba diyé de. Tóile aziya etekkal foijjonto 4 bosór goto óiyaré giyói. 4 bosór goto óiyaré zai baade tóile aziya eçé bútore tuáñra 4 bosór baade zetór mazé Kenedhattú Nokim só, Mastor Muhibullah sáfor fua, zibá matiyaré aiccó zin enujir dalal. Kiyólla en hoitó sailé Muhibullah báiyor zibá fua asé, íbaye bafor ziyán duk dorok ham goijjíl. Yiánoré tóile tará ki goittó sádde tará búli felibálla, maincór koumor dilottú tóile durú gorí felibálla bóliyaré, yían be goródde, en be buzí, añárattú ziyán rahámot accíl íballa bóliyaré aziya hóttur fán ói giyói, añára hondilla ói giyói hoilé, añár nizoré nize aññí hoddúr ói giyói hoilé, óur Alla baade añáttu kiyé nái, eddur foijjonto hálot aññí eré foóñici giyói. Ar aññí Maábur Alom Minar báiyottú e hotágan tóile fusár gorídde, zainto saidde hondilla hoitó sailé, Bangladecór Doktor Yunus sáb, añára Bormát zaiyaré ki endilla hókumot gorí faribó náki no faribó, loor mazé zodi táke de óile, yían be tóile de asé dokument fottor dibálla bóli yían be aññí aros gorír. Ar córiyotor bútore zodi Allar Kuranor mazé, Rosulor hádisor mazé zodi Mokka Córifor iman loiyaré zodi nuwá duwá zodi añára kemor mazé fori fari de óile, endilla zodi táke de óile, yíano dokument fottor dibálla bóli aññí Maábur Alom Minarottú yían be aros gorír. Eddur óile Maábur Alom Minarore buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.